consilio, quid Romae faciam, mentiri nescio. Potentum gratiam dat adulatio. Si mordaci nitar vero, veri numquam carus ero, mereto histrio virtutis praemium, dum palpat vitium. Dulci mendatio. Diogenes, quid intendas? Vis honores, vis praebendas, id prius explices. Praesunt ecclesiisti, quibus displices, nisi te vitiis ipsorum implices. Carus eris, si commendas, in prelatis fidem mendas, culparum complices, ministros sceleris amant praeceteris. Sacri pontifices. Nec potentium diditi vitiis applaudere, nec favorem quaerere corde loquens duplici. Veritate simplici, semper uti soleo, dari famam doleo, cuiquam pretem merita, nec impinguo capita, peccatoris soleo. Ergo procul exule, si mentiri dubitas, simplex enim veritas multos fecit exules. Colle nostros praesules, mollibus blanditiis, nec insultans vitiis verbis os exasperes, morum si desideres, frui beneficiis. Ergo sicut consulis, expedit ut taceam blandiensve placeam mollibus auriculis potentium. Quibus me vis sic placere, adulari vel tacere, nil bonis medium, sicve quasi faveam, aliene subeam culpae participium. Culpae participio ne formines pollui, si potentum pefrui vis favore, vitio participes. Gaudet a confictu pari suo sibi confirmari, qui etsi participes in promissis Proteī et sequaces Orphei, sacerdotum principes. Vade retro, Satana, tuas tolle fabulas, quicquid enim consulas falsitatis organa, voces adulantium devoverunt. est opus cynico. Si vis esses cynicus, dicas vale curis et habeas, et nec te sic habeas, ut applaudas vitiis. Cum perverso perveteris, si potentum gratus quaeris, esse